Hola amigos, aquí tenemos los grillos de la otra vez. Como veis, están más grandes, han crecido y ahora tenemos otra remesa de grillos. Aquí tenemos los otros grillos que han nacido. Como veis, está lleno, parecen pulgas. Es exagerado como crecen. Todavía hay larvas. Vamos a pasarlos con los de la otra vez. Ahí abajo. Mira los que hay que están haciendo. Cómo se mueven. Vamos a pasarlo. Madre mía, ¿cuántos hay? De nada vamos a hacer una copia de vídeo. Qué chulo, está tan bonito. Ahora vamos a echarle de comer un poquito. Es el manjar de los geckos. Bueno, vamos a ponerle la comida que tengan para comer. Así cuando se hagan grandes, mi amigo Juan Fran y yo vamos a hacer una carrera de grillos. Me gusta mucho la lechuga. Bueno, hasta la próxima conexión. Chao.